Ah, chesta è 'a primma. Voi avete sfrattato una guantina. Ma voi state mangiando 'a 3 ore. Ma quando vengono le spuse? Stanno venendo. Compà, è stata una funzione veramente bella. O prevete ha detto certe parole accussì aggraziate che chiagnevano tutte quante a tante lacrime. È stato un lacrimogeno generale. Magari. E che ne saccio, ha detto certe parole accussì belle. E accussì belle che non ha capito proprio niente. Ih, e dici accussì bella, non è E com'è? che ne saccio io? Compà, ma in confidenza però, eh. Chi lo sposa è proprio brutto. Tiene la capo quando è una bomba in aeroplano. O naso a franfellicca, la papera storta e un occhio ciecato. Eh, ma però dice che te non sa che era nata. Mm, sapete come si dice? Si dice bella e cocco in terra. E ma come mangiate una pasta? Parlate, parlate. Eh, datemi un babà. Alla, il suo quinto babà che va mangiato, com'è? Lo sposo è ricco però, eh. Buonasera, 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 buonasera. Ma bene, aspettatevi là, guarda quanto è simpatica che... Umba, questa camoletta rassuta tiene tre amanti. Eccola, la regina Giovanni. Peggio, E o marito che dice? o marito, chi lei è un piacere pugliese. E datemi una tua babà. Venite, com'è, sono sette. Mm, Umba, Umba, guardate quello che stai rimbetta a noi, aprite, e là là, a crapattare. Ah, che vuol dire? Tutti quelli lazzetti che te ne inganno, Eh? ce l'ha fatta Gennarino mena vaccara. Eh, nato titolato, e o marito dove sta? Sta in villeggiatura. A che parte? Al carcere di Poggioreale. Io capito. Ma che mo vi esce la carcerata? Eh, fanno a cornata, fanno. Uè, non ha giuritto niente. A me in quartiere mi chiamano cannavaccio, non mi intriga e non mi imbaccio. Si vede, come? E chi ladro, un Chi è? bascialo salumiere, sì, Ah. chi le manca ne sa niente. Prima si fa l'automobile, gli Beh. va rubando un coppa di tram. Ma chi parli? So cannavaccio. Non intricate non mi picciate nessuno, come voi parlate male pure e prete la mia. Come? Che non sono cara nei palazzi perché corna e mantengono. Buonasera, buonasera. Buonasera. Eh, è venuto pure a Luigino Panzaruttare. Sì, sì, chi sta manca ne sa niente, manca ne tene corna. Mamma, ti fanno piacere, quando è stata comoda mi avete conto fatti quando voi ve ne scappaste con lo scopatore. Io? Seguenzi, che fui lo scupatore poi, sì. Chi l'era Peppino Verdommaro. Come appiccicai e facette tre figli con tua donna sola chianillo. Ma voi siete peggio di Messalina. Stanno arrivando le spuse, eh! Posso, mi raccomando, appena la se sposa, marcia annunziata. E Evviva dove gli sposi, evviva! Attaccate, marcia annunziata. Evviva gli sposi, evviva! La sposa pare che stai andando a morte. Lo sposo mi pare una cigna, evviva gli sposi! Com'è è venuto prima innamorata la sposa? Ma dove stanno? Come? Ma sono sta morta, mamma mia, che succede? Niente, non ti dà paura, che stasera succede un macello di figlia. Evviva gli sposi!